Mi ta voorzitter di Asiento y tambe Stichting Beheer Asiento. Ta asina cu Rasta Moses, alias Rasta Moses, laga nos pone asina, Koeiman, a drenta den e cas aki, pa ta ser exacto dia 10 di september di aña cu a caba di pasa ey. Ta asina cu e cas aki nos tabata huur cu un persona. Anto e persona aki, na momento cu nos a bin tuma nota cu e no tabata cumpli cu e pagonan, nos a manda cobrele y e na su turno a sali bay laga e cas bandona. Na momento cu nos a paga tino cu e cas ta bashi, nos a bay acerca y na nos, ora nos yega na e cas, nos a bin ripara cu Rasta Moses a kraak e cas drenta den dje, bisando cu e ta bay biba den e cas na e momentonan aki pasobra su situacion ta malo y niun no por saca fo'i den e cas. Mi di cune: "No, pero e cas ta propiedad di Asiento. Dus bo no por kraak un cas drenta den dje zomaar y biba." Na e momento ey m'a haci un denuncia na polis y nan a bini, nan a papia cune dos, tres bia. A yega asina leu cu el a wordo detene. Na momento cu el a sali, el a bolbe bay back den e cas. Anto a yega asina leu cu nos mester haci un caso den corte pa nos por prueba cu e cas ta di Asiento. Dus nos tin tur nos documentonan legal cu ta mustra cu e cas ta di Asiento. Awor, señor Koeiman ta bisa cu tin 42 aña biba na Bragapoti meimei. E ta cuadra. Pero 42 aña biba den e hofi y no den e cas. Dus mi ta haya eigenlijk un tiki jammer cu nos tin cu pasa den tur e cos aki pa demostra algo cu nos tur sa cu ta di nos e cas ta, anto pa un tin cu haci asina. Dus awor aki loke nos ta bay haci ta, nos ta bay sigui cu e caso, pasobra e cas ta di Asiento, ta di miembronan, y ami como presidente no por acepta cu un hende ta drenta den cas, anto cu mi tin cu duna cuenta y rason na miembronan pakico mi tin un persona eyden cu no ta paga huur. E cas nos tabata huur pa 2.450 florin pa luna. Dus, si Rasta Moses ta bisa cu tabata biba eyden 40 aña, anto na unda tin semper paga 2.400 florin pa luna den e cas. E cas tin awa cu coriente. Rasta Moses no ta pagando awa cu coriente.